Шупашкарти кванториумра вӗренекенсем Пӗтӗм Раҫҫейри «Интерра» наукӑпа техника конкурсӗнче тупӑшаҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва ҫар инженерийӗпе кӑсӑклантарас тата «Эра» ҫар инноваци технополисӗ валли кадрсем хатӗрлес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Пилотсӑр вӗҫев хатӗрӗсем, космос разведки, тинӗс робототехники. Ку енӗпе кӑсӑкланакан ачасемшӗн интереслӗ те кӑткӑс тупӑшу ку. Ҫакна Шупашкарти ҫамрӑк инженерсем те ҫирӗплетме пултараҫҫӗ халӗ. «Интерра» конкурс темиҫе тапхӑрпа иртет. Кӑрлач уйӑхӗнчех тӗрлӗ хулара пурӑнакан 50 ытла ача конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра Шупашкарти кванториумра вӗренекен ачасем те. Технопарк воспитанникӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри «Интерра» наукӑпа техника конкурсӗн финалисчӗсем. Ҫак конкурс тӗрлӗ направлени форматӗнче иртет. Тӗслӗхрен каласан, вӗҫмелли аппаратсем, композит материалӗсем, космос разведки, тинӗс шыв айӗнчи робототехника тата ытти те. Конкурс интернет урлӑ иртнӗ. Ачасем икӗ эрне хушшинче робот пуҫтарса ӑна ӗҫлеттермелле пулнӑ. Владимир Деревянных, Данила Малинин тата Никита Капаненко шыв айӗн ҫӳрекен робот шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫак ӗҫ вӗсене финала тухма май панӑ. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗсем ытти финалистсемпе пӗрле конкурс ҫӗнтерӳҫи пулассишӗн тупӑшӗҫ. Шупашкарти кванториумри ачасен пӗрремӗш ӑнӑҫӑвӗ мар ку. Вӗсем куллен тӗрлӗ конкурсра хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ӳссен вара вӗсем пурте инженер-программист пулас ӗмӗтлӗ. Республика кӑларӑм валли Петр Ильин, Евгений Грачев, Юрий Марков.